Chay Huskawilekul Yinski Skonobatieh Anjobal Nani Ojonkuiwok Yiban Pohkishtahil Utewal. Clases de verbos. Ahunsan Utewalti Aton Chaloni Setietal Chikuhatneh Masetietal Lanankuachneni. Aika Pohkishtahil Utewal Atakala Isiliani Mail Babel Pohan Aton Utewal Hunnehiani Mail. Los verbos intransitivos. Kursha Pohan Utewal Aton Utewal Kawanyani Mail. Los verbos transitivos. Johtakneh Utewal Hunnehiani Mail. Los verbos intransitivos. Shikahti Ahun Mahan Utewalti Chiala Tol Hunnehiani Mail. Makchelanan Wachneni. Hunsan Utewalti Chilahuikanah Yetok I. Ashka Hunsan Utewalti Tetiu Shankai Chutialon Kahti Utol Hunnehiani Mail Makchelchi Wachneni. Kastol Hunsan Utewalti Chilahuikanah Yetok I. Yetum Ehani Lo Hilton Wali Aital Ayem. Hilekshin Stroshbanil Kaiti Chihila Guayi Chial Elapnoch Dormir. Hunnehiani Mail Lanan Wachneni. Kastol Chilahuikanaho Yeto Hunhakti I. Chihil Kapashok Hunsan Shastrosh Manilti. Kanalwi Chial Elapnoch Bailar. Sewi Reír. Chihil Kapash Hunsan Shati. Tzibli Escribir. Anjabi Hablar. Masanil Hunsan Mayal Hilti Chilahuikanahe Yeto Hun Vocal Mahun Hakti I. Kapashok Tol Hunnehiani Mail Lanan Wachneni. Kaiton Rinchin Hohtagneni. Ashka Hunsan Utewal Hunnehiani Mail. Makapashok Chihala verbos intransitivos. Mayal Hila Utewal Hunnehiani Mail. Nani o Hohtagneh Hunshamahan Utewal. Aton Chiha Utewal Kawanyani Mail. Los verbos transitivos. Shikahti Hunmahan Utewalti Aton Bay Aikawanyani Mail. Hun anima Chihat Neni. Kal hun anima Mahunok Shayiban Chi Aikay Okset Chiwachhi. Hunsan Mahan Utewalti Chilahuikanahe Yeto Hachti Ayatok Smak no Iban. Mawal Ashka Hunsan Josh Manil Chihilkaiti. Yiban hun A. Yiban hun E, hun I, hun O, kal hun U, ayatok magnok. Mahunsan Utewalti Chilahuikapashkanahe Yetok Strosh Banil. Tzaka Tortiar. Setiushan ahun Utewalti Chiga Tolkawanyani Mail. Yuhtol hun makchel chi aloni. Hun makchel chi wachneni. Tayin lanan waloni. Tzaka Shohun Shamakchel Ailanan Waloni Setietal o Wachne. Hila Hunsan Shastroshbanil. Laka Cargar. Chok o Cortar. Tachihila Hunmahan Utewalti Chilahuikanaho Yeto Hachti Ayatok Smak no Aliban. Chihil Kapashok Hunsan Shastroshbanil Hun Utewalti Micha Agarrar. Kupu Cortar. Tachihila Chilahuikanaho Yetok Hachti Ayatok Smak no Aliban. Kapashok Tachuala Micha Ainlanan Waloni Choch Makchel Chiwachneni. Yuhtu Shanchiha Utewal Kawanyani Mail. Hil Kapashok Strosh Banil Hunsan Utewal Kawanyani Mail Chilahuikanaho Yetok Mawal Ashka Imitar. Chemeh Aplastar. Echeh Medir. Yuhtol ahun mahan Utewalti Man Eshnehoch Yetok Hachti Ayatok Smagnok Ehachilahuikanaho. Yuhtol Aikapash Hunsan Utewalti Chihelahuikano Yetok Mawal Ashka Hunsan Mayal Hiltinani. Kaitu Chiyun Hiloni Pohkishtahil Utewal. Hun Utewal Hunnehiani Mail. Kal Hun Utewal Kawanyani Mail. Los verbos intransitivos y los verbos transitivos. Yuhualtiosh. Ahun Koyoti, mas el Dohinsni,
Skonobal tieh anjobal yek kulbil yolpitzpashi.